Bueno, awe tabata un dia pa reflehá riba e importansia di aseptashon, empatia, konsientisashon i tambe edukashon na nos personanan autista. Mi ta kere ku den komunidat nos mester mas enseñansa, mas empatia, tambe konsientisashon i aseptashon na nos personanan spesial, inkluyendo esnan ku outismo. Ku mi a hasi den speech kaba, nos mester boga mas duro pa nos por yega na un inklushon sistematiko na Aruba. Komo ta sinti aseptashon den pueblo? Ta muchu mas mihó kompará ku antes? Mi ta kere den e perspektiva di Dimi e komportashon di pueblo ta birando bayendo bon awor aki. Pero nos mester mas den e nivel di asershon mas mas komprendibel si, pa asina ku hendenan di Aruba mester aseptá e persona autista, sea ta verbal òf no verbal, mester ta keda ankrá den sosiedat. Nos a worde invita, mi ta haya hopi great pasobra nos tabata pensa caba si esaki lo sigui manera normalmente, anto nos ta hopi contento cu gobierno tambe a haci esaki cu nos a haya invitacion. Anto como fundacion nos a papia un tiki di nos fundacion, anto nos a bin cu nos embahadornan Byron cu Kay. Cu tambe a tene manera un speech y a conta un of a papia di un gedicht, poesia. Kico ta asina importante manera di dia awe, e parti di concientisa? Si, e ta hopi, e ta keda hopi importante pa nos concientisa, pasobra te awoki tin hopi hende cu no sa kico ta nifica pa tin autismo. Hopi mayor tin hopi miedo pa laga nan yu diagnostica, pasobra nan ta kere mucha ta haya un stempel, pero eigenlijk e ta pa. Ya, pa tur hende sa i pa duna mas ayudo pa asina e bida ta bira mas eerlijk pa tur hende. Paso si bo no por yuda un mucha ku autista e bida no lo ta eerlijk p'e. Bo mester tin extra sosten di tur kos, di logopedista, di dokter di mucha, di dokter di adulto, den trabou di labor. Anto eigenlijk esei ta importante di awe pa pone konsentrashon riba dje. Sende e lus blou ta un muestra ku e lus ta bai iluminá tambe e kaminda, ni no solamente e bo ta bisa e outismo, si e simbolismo ta tambe lus a nos gobièrnu i e nos gobièrnu ku ta duna lus na nos pueblo pa asina nos pueblo por sigui e kaminda korekto, e kaminda di mas inklushon, mas igualdat i mas rèspèt pa otro den nos komunidat i tambe trese bèk. E prosperidat pa nos siudadanonan i di e forma aki tambe nos ke duna e kontribushon.